Nii, oleme tulnud metsa. Ibeks me oleme metsa tulnud? Jaa, muidugi. Meie tulime Ibega metsa. Ja meie valik on loodus. Me tulime valime Ibega looduse. Täna on ilus ilm. Täna on jällegi palju huvitavat nuusutada. Nägime ju tuttavaid inimesi Ibega metsas. Ja meie mõte on see, et me valime Ibega need lubadused, mis on juba aasta tuhandeid nii Eesti rahvast, Eestit kui inimkonda teeninud, on olnud ausad, läbipaistvad, arusaadavad ja mõistlikud. Me valime looduse, me valime Ibega vaikuse.